IFM News Sports. Umadanin iti posible panagbalin kas Filipino citizen dagiti basketballista nga isuda Malik Diouf ken Elizabeth means kalpasan na ipasa ti Senado iti may katlo ken maudi apanang basa iti linteg nga naturalization dagitoy indawluan ken sponsor ni Senator Francis Kiko Pangilinan iti nasao nga House Bill numbers 6640 ken 6641 nga maisumite iti House of Representatives no sa dino mataming maninday toy sakbay nga maitulo di Malacanang tadnog balinday toy alinteg. Madadali ti naturalization ni Diouf kalpasan iti stint na iti University of the Philippines iti UAAP no sa dino tinulungan na ti Fighting Maroons iti kampyonato iti season 84. Bayat met nga ni Min sa nagayayam iti NCAA Division 2 iti Westminster University ken no sa dino adda pamilya na manipod iti Naga Camarines Sur. Agpada dagiti dua target nga may raman pa iti pool iti Gilas Pilipinas 3-on-3. Nagyaman met ti samahang basketball ng Pilipinas iti Senado na dinakamat na nga dakkel daytoy nga addang iti Philippine basketball. Para iti IFM Sports, tayo ni Idol Joey C. Tatak IFM.